everyone, jotono sari kaham ke tinin video ke norok thamdal laino saiman thang kana yes cooking and mukbang video ngai tinin kan ke haina bagai ang tabuk mami songna nangna te adi bangka tinin kan ke simple mui se mungneng nai mui borok mungsa ang tai mungsa kan ke phantok ba jakhaina tongo ke tam khai khai nongna tinang phunu gunai ke tabuk to ang nogo sokai akoi tukui pa kya ke lebleng haida bangke nyang bisi kok bang sele tang kang belai no leng to ge ko tiar khaina sakang nongno phunu ge kha Mophwrai Bwthai sainai ge tai muya helebnai ekdom pura thas thas ge ko phantok thajam tongo bono kan ke beson bai ba jakhaina ko tabong kan ke rai pa kya yang Mophwrai Bwthai bo sai pa kya ko thaske kos kang na bagai chome mar kana tabo ke amang ka ta no muya ta pai ni sawa tang kan ke ajiri jiri phai kang kan ke to chin bolong muya manu ka tabong ko to boro asuk horogo bolong habai muya phai man sina bang kan ke ang kini bazaro habmase Mophwrai Bwthai ni giro kan ke ang wan su ka Mophwrai Bwthai mar kan thongjong kan ke Mophwrai Bwthai bai muya bodi cha sinai neng ke muya hak tu nyai tu pura Mophwrai Bwthai besana ni paiti ha kya abono tini pura thas ko songwi janai ke nong phunong nai ke tabuk tho tam khai khai phunu gana beson na kha phantok ba chena bagai take black cumin ni kha tam sutoi tui Kisa tabke kaham ke pura galok sinai ko pura kaham ke galok pe kya phantok sinai phantok somui chomjak sapulai muya hangga thapao song sinai muya hak kitui pura marmang jago iko pura kaham ke sapuli pe kya tabung gang ke baja khanya bagai thok tiar khale gena tabung ga thapao muya box sere rakha rai tungla kha thogluri sinai cool drink bisa nangan aleng mar kha thok tungui prai ko hokulung lung kai tong kha test khai ring le gena thok sa khang ba truk relai ne iko sheri tongo filir gana baksa mai kolman kathi mai nangjak teka sa kathing kayang muya songma phasing sogi jak nga ba jema mano bai noi khakang tabung ge ko mong khakar sina se phando go pura patla khara jak nga bang datin mo thangka iko takta san hai khijoni ripika ge chung tabo kaisa choi mana ne bahen kha samani thoksu ka angka samang se pai thang nai ga je kuno amdi bazarok sorgang ganga pakora rok sergang ganga ang samang tham orek pari ru thoka pilir lagi na puila sherman sai tak sherman ekdom sep nai thai thok ko phajang mang siko niya gulo sidra yang muya hangke ekdom thapa box er mana han kutuk bin sakani je butui phena tong mana mo kutugoi sarai thangbai do hangke am tike muya khaya te thogo tangke muya gangke thapa hangke bisi besong jago ang songnani ke muya no nai buti kuplung khari rekha dek buchi kon hangke bat kutuk sini kutugoi je buti phena thangka hangke muya gi sepan khaya thongma mar muya buti janai blatini ikona di ko atike kutugoi bini saten pura phena thangbai bayo iko hake kesare kabung hangke somre sinai pura butui sasing re mansai yas thaja ran thanga ikona sidi iko moso helebjak moso kathang tabuk re sinai ekdom kesap thangana hare mosori ka matro no tabung ke kona sigan phantok baja pra nai sungai thu motom kha muni pai rakha teja thong to khana hari ko wow kona hari pura 50% buti ran kha ge mosoro marabo mosoro muni thama kya tabung ke ber mari sinai berma koto nai mabrei iko yang Mophwrai Bwthai pura thas ka sui saijak ri sinai bo Mophwrai Bwthai iko na sidi mu ekdom pura thas ka bahai motom kha takheri sumri sinai ikori som eta bo Kisa koloi nai mui kari mangha sini muya bai Mophwrai Bwthai berma Bwthai pura mar iko biscuit bahna jak tabung ke to mui rok thongba kya chalai sina sang bo lengmani mai tam sukya ko to phono sa khasai samu pai video rok edit khai dongma chawate edi bang phantok ba samang se odek pai khetang gangke belai kan thoka ro tabuk chini mui bokari khangka ba mai khur lagena mui motomani mangso gai sumba hai ekdom pura tharokra khokri nagra kha chabuk mui mairang mar laisina edi ba phantok baja ingke chini mai khurya ko ready ingka tabuk mai salanyai ingka tak chanya lagena pura bahai motom sagari sumra suka mui
mui thongan bagai taisaman haga phantok baja mui thok suka nak mai jam bakya marong lok suna tokti baja sana mujung hne yang tabuk tokti sheri janai ama sangko ta mai joi thus thuba gena horgo thuk angaba hinken rok nang thangnai blog bo samani tongo je ang tokti baja ni sai rukjak thukjak hne hinke tabuk rogi jana hangka hinke leli thangnai baja hangke to fla fla pai pai ongaba tokti je samna kha hinke ang tam tam rokha norok to nugui makhana haipan chai ro siwana pias moso kathang soma sing noro hangka bon galogoi tabuk thoki sarai baja khai tongmani tai komus mona kasuka hinke norok tani cooking and moving video hangke belai no na thukjak haipanani jora kri ni bagai content kaham mai angi tongkhang ke abono funugui tongo nongno jeman mani gele bleng ungka bang office rong ni phaikang konek lengo horongi thango tabok maisa sina se angi ko kengke norok tabok video ni screen no nugui no mangkhana date and time yes tabok gani lunch time ang tabok office hobelang ke tamo tamo tubu khanai di ko muya ondro tokti baza chei mushroom bai soyabin baza tabok gani office duty bai ang bazar sokai koi khopsa sawai tabok bazar hati khaigrana bazaro hapai mani se misti bedugui rejago hingka tamo ni masangka baino hingke baini sajak mayo bo sasong pas angkha po madhyamik hingke haini bagai misti se masa phaigra kha ang ke moi ni hingke toi ko moi norok no khanani thanai blog rogo bono bini busuk no obo hingke belai khena bkha tongthoka tang hingka hingke jotoni parents no kosto khai poiru aboni bisingo pas angkha haya diba busuk tongthokmani khobor tabok hingke thaguni oro lichu paina phaimena hello guys hingke norok bai ang haina hai malai jau kha tabok hingke ang office so abono mai jagrana diporni tini hingke belai mui kothok kothok tabok hingke ang tamo goni tong norok nugui no mangkhana orang hingke to ang solok romani bisaka to hingui tongkha tini semano hingke belai kheno bakha strangka haifano fulmai ko habr khabano leri phano to bo bano rakha abasuk kotor kok atiada hingke ani oyago busuk angkhana norok to nugui no tong hayada nungma baina comment khai sala do oro busuk angui mankhana kuai khopsa sawoi ekdom hatima khaisnai baini oron kuai hingke belai no thogo tangai henma ba bo party rok belai no kaham ka suo to jara ko soria nang jespano 10 khopan kuai jadi 10 rupees ni kuai paikanga binoram sake kuai kaham ka mano kuai bo ko thok to tra bo ko soria haini bai cover cover wai je kuai ma jawang binoro nungma baino saiman tong kham jijiman ka komok na jijiman ka komok kengke kraya diba belai no thogo jikon jikon phano thokjago tang ga haibano chaya balu kha ka komok jijimani tophan pailiya ke je bhai mani paiye nogo siki fili tongkha ang fung aikheno nongkhori thango sal hapru nogo ma phayo hingke ba jora kre ang content kaham tubunani hingke cooking blog rok hingke to norok belai no chajago ang bo chajago hayada abono jora mai angi tongkha khainani nogo sogi norok bai malai siwan do tabuk nogo thangtong tabuk hingka ang ani lunch bag water bottle nahari firogoi tongo do hingke manai ano nokhala jora tomtom kasar si tunoi rufai ke amose bano lama dek jora sogoi kol khai to baini ni bag seneng tam ni narakliya na phairi dati hine hingke habono naya thangmani hingke wacha purbo baini kwai dogano se pogoi kaboi phai apurbo manai se horni bisingo no tunoi rufai jaka hingke jepur pano manai ni gari no angka onrok nukna hingke bobrelai kheno borok kaham ang bobai marken khapiuta hingke bono maya hingke simisa ang buini kajago jepur pan bini no hingke yang chini chintu ksabo jefru wano logiro atia diba hingke lamo dek jora thanginai family sha logi logi ingjak ang tukuna nai tongmase kol sapai ro hingke ba do kokrei chini chintu bai ksab amsake bulai layo norok nungna sida borok nani blog bulai man mamang ate diba sida bulai man borok tini hingka hingke khaklo kora paitlang sinai a bai chainani ayang ama song aromoi toni jak phota hingke phantok ba kaham omo hingka hingke khena fungo berma buti chaina bagai paisna heda bantar ucha hangga belai kheno thogo hingke rignai ko nogo kanjak nai tuku furo hnei nai tongmani ta hingke nai thokja wangam hairi gnai hingke 150 rokhan mano keban nai tongmanam datlang ma chano hnai abani yaglo phaisok paikya chini darani dogano hingke binoro to belai kheno daily mani kaham sok phayo hingke ang bonrok no update ro hingke ang binoro je paijak mani bisi paijak ma abo hingka hingke nail polish paijago ta hingke tini babon paina phaitui nai tongka ta hingke bazar phaikya hingke to motamuti ang bazar guri office bai bazar hapkang ka hingke
kia bono nayo tai ta mo tam sok ba tam sok phaya norok novo funugo ke tabuk hingka ke darani dugan ongkhori phai jethani dugan hapai kya je nangmani manai muitu khai pai matlang bla ati adi bang kan ki ang tabuk oil lok nanai nanani biri bu pai tongkhao o biri bo dojon kaisa sa damang langmani 350 maro ongke wasipur paireman pai khang kaba pairi suana hanai nongno belanya hamai maro pai thak jrana logiri namen bage inke tinin bage inke tamsung nong sinai inke next blog ner bai ang kaham kereng khamalai tongo jotonon hor kaham hambai